kasuang, wacak patemon ya. Ya, niki mangku nggih. Kalau nika wénten lima rumus yang mangku pakai. Di waktu niki sampun lho, kita tidak bahas. Tapi titiang memakai tiga rumus niki sudah cukup untuk mengetahui nika. Dan sering titiang temukan, orang nika memang ketiga rumus niki cocok. Dan ada yang tidak cocok niki pada gento nika. Tidak atau jarang anak, tidak memiliki anak atau jarang anak. Dan banyak benar yang tidak punya anak. Itu yang sering dapatkan di lapangan. Apakah nika secara kebetulan ataukah memang rumus niki bagus? Gento, pada hitungan gento nika. Nanti tonton nonton ring YouTube. Ya. Nah, mangkin kita ring Buta Yadnya. Mungkin minggu depan untuk praktek Buta Yadnyanya, bagaimana menjalani Buta Yadnya, ngantep Buta Yadnya di lapangan. Mangkin teorinya dumun kéné. Oke. Untuk Buta Yadnya. Mangku harus uning, né wau nika Buta ya, Déwa ya. Kemudian melakukan Buta Yadnya, Mangku nang mireng Buta Bucari. Tetap buta. Nggih. Jadi fungsi utama daripada kita ke caru, Buta Yadnya nika adalah caru. Caru nika artosnya adalah car, cantik dari lontarnya Samhita Suara. Nika menyebutkan caru nika artosnya cantik atau lestari. Jadi dengan macaru nika biar alam niki lestari. Di dalam Atharwa Weda disebutkan Satyam Brhat Retam Ugram Diksa Tapo Brahma Yadnya Pertiwi Darayanti. Nika Atharwa Weda. Niki salah satu nanti kalau mangku madiksa, apa yang melatar belakangi mangku sehingga mangku madiksa. Ini ambil salah satunya. Mangku paling sai ini kan calon sulinggih sami di belakang. Salah satunya yang melatar belakangnya adalah yang disebutkan di dalam Atharwa Weda. Kalau catur asrama nika sudah pasti kan. Dalam Atharwa Weda disebutkan Satyam Brhat Retam Ugram Diksa, kita diksa. Diksa Tapo Brahma Yadnya enam. Pertiwi Darayanti. Pertiwi nika alam. Darayanti nika yang menyangga. Nggih. Jadi kalau pingin alam niki tetap lestari dan ajeg, lakukan niki yang enam niki. Satyam Brhat, Satyam nika kebenaran. Brhat nika universal, umum. Lakukan kebenaran yang sifatnya umum. Retam Ugram, retam nika hukum alam. Jadi selaras dengan hukum alam. Niki caru. Fungsinya menyelaraskan dengan alam niki. Satyam Brhat Retam Ugram Diksa. Diksa niki adalah penyucian diri. Tapa. Tapa adalah pengendalian diri. Umati indriyanya tan wineh riwisayanta. Diksa tapa Brahma, Brahma luar. Brahma dalam arti niki adalah doa, berdoalah. Yadnya, yadnya niki adalah ketulus ikhlasan. Maka kalau mangku mau melakukan yang enam niki, Satyam Brhat Retam Ugram Diksa Tapo Brahma Yadnya, maka Pertiwi Darayanti. Jadi alam niki akan lestari. Salah satunya adalah ini. Retam Ugram. Caru nika ke sana. Satyam Brhat, mangku melakukan kebenaran. Kemudian lakukan niki. Kemudian diksa tapo, madiksa tu. Niki dasarnya. Lakukan kebenaran selaras dengan alam, madiksa. Suud madiksa, kendalikan diri. Kemudian berdoa, memuja Tuhan. Brahma. Kemudian yadnya, melakukan persembahan ketulusikhlasan, maka becik ba idup mangku. Yén ngidang saja kéto. Ya, takut titiang mangku, tapi yang melatar belakangnya untuk meriksa jawabannya cara nika. Tapi di balik nika titiang pedagang banten. Kan? Banten di suba madiksa wau nika. Banyak ya serati nak madué nika. Serati harus pedagang banten. Sulinggih nika. Ampun, Lokapala Serayanya berbeda dia, kata. Nggih, nika kalau Mangku Dode Kuta, Mangku juga pun sering nika, dia sudah paham sekali dengan nika. Tapi niki dasarnya, Mangku, nggih. Ya, titiang selama niki jawabannya titiang wantah menyucikan diri. Nika jawabannya, Mangku. Apa yang melatar belakangi Mangku jagi pacang madiksa? Titiang pingin menyucikan diri. Dan sing salah. Nak kemudian menyucikan diri, kotor lah niku. Oh, kan? Pertanyaan nika. Napi yang menyebabkan kotor wau niki klesa niki? Seken sing ngidang Mangku belajar menjadi jnana agni niki. Karena disebutkan klesa niki, nika akan diatasi oleh jnana agni menjadi catur aiswarya, dumugi jnana agni niki menados jnana biyudraha. Weruh ring sahananing tatwa kabeh nika salah satu jalan untuk mencapai moksa. Gitu. Makanya titiang senang peserta mangkin niki semakin banyak. Berarti Mangku mau belajar untuk menyucikan diri Mangku. Dengan belajar kita menyucikan. Kemudian niki, alam niki mangda lestari. Mangku macaru wénten riki. Buta bucari menjadi buta hita. Éling ten ngilangan buta. Niki titiang. Ten ngilangan buta. Selama niki pikiran kita, buta nika serem cara ogoh-ogoh nika. Kan? Kalau dia menjadi bucari, serem, Bu. Coba mangkin Mangku melihat. Begitu api yang besar niku membakar sesuatu niku pas gedé niku, serem loh, takut. Tadi pagi terjadi kebakaran di jalan Monkey Forest di depan toko titiang. Sedangkan toko titiang bersebelahan ini kacanya pecah loh. Ini seremnya itu kebakaran tinggi sampai pecah kaca. Nika serem. Tapi begitu api niki anggén Mangku ngidupin kompor, tek, ya kan? Betul itu. Begitu api niku pakai munyal gitu, cari. Apakah Mangku tidak butuh api? Butuh. Ya, sangat butuh. Apakah Mangku tidak butuh air? Sangat butuh. Tapi yén tsunami teka, banjir gedé teka, ya menjadi bucari. Jadi Mangku harus memahami sifatnya niki, bukan menghilangkan. Makanya sering tiang katakan, kalau buta di dalam tubuh Mangku, Mangku hilangkan, maka tewaslah Mangku. Tewas loh kita, kalau kita hilangkan. Makanya yén Mangku matatah, nekén tatah. Dhuwur kan? Iya. Kemudian ada pang mangan. Karena buta itu harus dia, déwa itu harus mengatasi buta niki. Bagian ya, masih ada. Dan niki simbolis, di atasnya niki, nenem niki tatah pinaka simbol Sad Ripu. Semoga Sad Ripu menjadi sad guna, nek bagian buta pang, tapi déwa, sifat déwa harus mengatasi sifat buta. Ke sebenarnya, kenapa macaru, tatah nika cara nika. Nah, buta yadnya yang kita lakukan nika adalah caru. Titiang bahas umum dumun carunya nika. Mangku mungkin sampun uning. Caru nika wénten yang terkecil disebut dengan segehan. Nggih. Segehan berasal dari kata sega atau suguhan. Sega nasi, suguhan. Jadi bahan utamanya adalah nasi yang kita olah. Wénten segehan kepelan, nika dikepel. Wénten segehan, napi wastan nika, Mas Yusri? Kalau cacahan, nika kalau segah cacahan, dia kan nasinya putih. Warna nasinya putih. Nika wénten ring yén riki mawasta idup-idup, ya, cenik nika. Wénten jumlahnya lima ditambah dua, tujuh, sembilan, ke semua arah niki. Ditambah dua, jumlahnya 11. Jadi bawang, jaé, uyah, areng, dua niki. Nah, niki sami nasi putih niki sebagai segah cacahan. Kemudian dua idup-idup niki bawang, jaé, uyah, areng. Bawang, jaé. Nak Bali ngorang ku, bang buda kala bawang, jaé, uyah, areng. Pang tawang gaé, nah gitu. Bukan nika, nika hanya plesetan. Nggih. Bawang nika niki dingin. Dis. Panas. Uyah, areng. Ya. Garam nika pH-nya 0 sebagai penetralnya. Panas, dingin, netral. Laki, perempuan, kedi. Ya, nika. Bawang, jaé, uyah, areng. Bawang warnanya merah, tongosnya los. Jaé warnanya kuning, tongosnya kauh. Uyah warnanya putih, kangin. Areng, dalam aja. Tapak jarum. Jadi mangku nih, oh, ternyata kéto, sehingga niki anggén. Kalau arak, alkohol, arak brem. Kenapa memakai nika? Arak putih brem. Sebenarnya arak brem nika yang dicari alkoholnya sebagai pembunuh kuman nika. Nggih. Nah, niki, dan dari nika wénten segahan kepelan, wénten segahan napi wastan malih siki mangku lali titiang. Ya. Segah cacang, segah sasah. Ya. Ya. Niki segahan sebenarnya masegah nika mangku. Menurut lontar Kala Purana, Kala Purana, Kala Purana, kekuatan buta kala memuncak pada saat Kajeng Kliwon dan, tapi mana? Kajeng Kliwon Tilem. Maka sebaiknya mangku masegah rikala Kajeng Kliwon atau Tilem. Setiosnya silahkan. Yén memang seneng, durusang. Setiap rainan gumi masegah becik, tapi tidak beban dengan nika, nika élingan. Mungkin né liu madué karya nika bagaimana mengatur waktu, pang ten raga masegah sambil uyut nika. Tapi ingu hati masegah sing bla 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 nika pang ten cara nika. Niki kita sudah dibuatkan cara niki. Rikala Kajeng Kliwon dan Tilem. Mangku salon sulinggih niki, bénjang yén mangku ngrereh duasa macaru. Rerehlah pada saat Kajeng minimal yang ngruak, minimal dapat Kajengnya. Yang bagus adalah Kajeng Kliwon, termasuk Ngresi Gana atau napi. Yén ten polih niki ambil Tilem. Purnama pilihan setelah niki, rainan jagat. Niki yang utama. Niki ambil dumun. Kajeng Kliwon Tilem. Mangku mendengar sampun mulai ada bisik-bisik bahwa hari raya Nyepi mau dikembalikan ring Tilem. Karena yang mangkin Nyepinya rikala pinanggal pisan. Jadi Nyepi nika adalah perayaan tahun baru dadosnya. Padahal untuk menyambut tahun baru. Dia kasih dua lontarnya yang berseberangan mangga mangkuni. Satu Sundari Gama. Titiang kebetulan bawa ininya. Niki salinan lontar Sundarigama. Kalau nanti mangku butuh lurus, tapi mangkin kanggiang nika dumun berikutnya niki nggih. Di dalam Sundarigama nika disebutkan Caturdasi ikang Kresna Paksa gaweaken buta yadnya. Caturdasi ikang Kresna Paksa. Caturdasi 14. Ikang Kresna Paksa. Kresna Paksa Pangelong. Pangelong. Jadi Pangelong ping 14. Gaweaken buta yadnya. Enten kalau mangku baca di Sundarigama. Caturdasi ikang Kresna Paksa gaweaken buta yadnya rikang catuspataning desa, di pempatan desa. Senistannyane adalah tapi Pancasana, utamanyane Tawur Agung Mayama Raja. Nika isi lontar Sundarigama. Jadi Caturdasi ikang Kresna Paksa gaweaken buta yadnya. Jadi melakukan buta yadnya nika disebutkan pada Pangelong ping 14 nika artosane napi? Purwaning dina, purwaning dina. Nggih. Jadi Sundarigama menyebutkan riki. Maka dengan niki Nyepinya pas pada saat tilem. Sekarang kalau ditemukan dengan lontar yang mangku akan fotokopi nika, yang disebutkan dalam Aji Swamandala, Prawani nika ten dados amuja dewa, ten dados ngedun nang dewa, ten dados ngelaksanayang tawur sahananing yang berkaitan dengan dewa dan buta. Karena pada saat Prawani, sang buta kingkara yaksa yaksi buta buti menyucikan diri, tidak boleh melakukan kegiatan yadnya, ya, yang menedun Ida Betara pada saat Prawani nika. Sami dewa dewi nika pergi, enten disebutkan nika. Jadi dewa dewi nika mungkin bergeser. Karena ini hanya buta kala, buta buti yaksa yaksi pada saat Prawani. Nika benjang setelah fotokopi baca nika. Nggih. Sekarang mangku tahu kenapa hindari Prawani, di mana sumbernya? Aji Swamandala nama lontarnya. Ya, titiang nanan wenten nak ring Besakih, napi wastane ring dalem, napi wastane Pura Besakih, mendak leluhur. Dalem puri. Begitu mendak yang-yangnya mereka, pas hari Prawani ketika, wih, aget suung kok sing ngantre begitu. Ten nawang ragane tidak boleh ada sebenarnya. Benjang mangku ngalih duasa ampun cara niki. Begitu mangku ngalih duasa ngemang nak nganten, yen sing ada nak nganten dan pikir-pikir tuh. Adi didian nganten nah. Sing pelih niki. Niki kejadian sana niki. Jangan rikala Prawani. Nggih. Niki yang membantah niki adalah lontar niki. Tegasnya ten dados anggen padewasan seperti itu. Ten dados anggen padewasan, dia ngalih padewasan Prawaninya. Napi dasarku sebutkan lontar, baca lontar Aji Swamandala. Bila perlu ben mani setelah fotokopi ne tiang lah. Serem masana nih. Ada disebutkan rika. Kemudian rika disebutkan tawur sasih kesanga dilakukan pada tilem kesanga di Aji Swamandala. Sedangkan Sundarigama menyebutkan Caturdasi kang Kresna Paksa gaweaken buta yadnya. Lontar raga dua ne carane. Makanya dia orang liu lontar matinjak. Saling tinjak, bukan matinjak. Niki satu lagi. Trayodasi ikang Kresna Paksa lelastiakena linggih Ida Betara. Nika pratima puseh Désa Dalem. Linggih Sang Hyang Tri Tiga Guru Wisésa. Jadi melasti nika rikala pangelong ping 13 menurut lontar Sundari Gama. Tapi yang mangkin dilakukan adalah pangelong ping 12. Sekarang karena bes ramé di pangelong 12, bin mangkin, bin pok. Karena ulian ramé nika. Kemudian Gianyar nika melakukan ring Prawani, Pakis. Ya, silakan mangku cara niki lo di lontar. Nanti kalau mangku fotokopi nika baca, mulai mangku berpikir, oh, niki lontar niki dasarnya, maka ada makerat lu. Suwun makerat cara nika tiang kan niki nika. Senu pada tataran bakti yadnya. Bakti, bakti marga, jak liu kok makerat marga. Adi kéné banten, masa tumpeng 11 kan ayamnya. Ngudiang sing pulo gemal, ngudiang sing bebangkit. Ah, mestinya bebangkit loh. Nah, di bebangkit kan nu masih makerat. Ngudiang bebangkit suku wang, kok sing bebangkit gerombong. Ngudiang bebangkit gerombong, kok sing bebangkit cagak. Ngudiang sing bebangkit cagak, kok sing bebangkit agung, niki bab makerat ini. Sanu pada tataran bakti marga. Yén menék mangku ring karma marga maan bedik. Niki pelayanan. Maka bénjang mangku yén pas nak muspa. Tahu barang muspa mangku yén midang. Ayin nak né muspa nika. Nika pelayanan karma marga. Begitu nyingak nak kal muspa, mangku jepleng muka mangku harus muspa, nyén ayin niki. Bila perlu ambil pelayanan, ambil. Sulinggih bin pidan muspa ku. Coba ada cingak. Sulinggih melayan ngénter orang lo muspa. Tan sekadi niki sulinggih. Mangku melayanan orang niki ngemang nak bunga, napi, napi jadi ko ayin sami niki. Yén ten ada sekar bunga, mangku yén sing ada bunga. Yén kal muspa, nika yang paling bagus. Jadi niki pada tingkatan karma yoga. Di atas karma yoga nika jnana yoga. Mangkin niki mangku belajar memakai pengetahuan. Brahma Prajapati, Prajapati, Merajapati, bedik kari ada perdebatan. Nika. Di karma pun mulai berkurang perdebatan. Di jnana berkurang lagi walaupun masih ada. Tapi mangku sudah mulai memahami. Oh, menurut Sundari Gama cara niki. Menurut Aji Swamandala cara niki. Mulai bertentangan, mulai mangku do pengerap itu. Terakhir, begitu yoga marga weruh ring sahananing tatwa kabeh sejatinya adalah niki Sang Hyang Atma tunggal jatinyana sareng Sang Hyang Paramatma. Dari Bina Ika, Dwaita Wedanta, kemudian dia menjadi Adwaita Wedanta. Niki mudranya, niki Sang Sinembah Bina Ika lawan Sang Manembah, kemudian Atman dan Brahman sayujatinnya siki. Niki. Pasti kan, suwun mamudra niki, niki sampun. Mumpung titiang nikang mudra kanggo nggih, tangan kanggo kene sa. Ayang niki. Otomatis, otomatis. Tertarik. Mumpung niki mangku Jero Gedé Kutat wénten. Titiang sampun nikang. Praktek nanti cari harinya. Nggih, nanti tiang berusaha untuk kénten bila perlu sebulan dua kali praktek arga patra niki. Pepidan yang dados sulinggih pang sampun bla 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 pun bersedayang niki. Niki baru 27 mudra yang kita pakai. Sebenarnya nika di Weda Parikrama wénten 39 mudra. Mangku pernah melihat mudra niki? Yang lihat di YouTube bentar. Pernah mangku lihat mudra niki? Niki Dharma Cakra Mudra. Nggih, nggih. Kemudian yang ini mangku sering lakukan, mangku tidak tahu mudra niki. Begitu mangku meditasi tangan mangku di luhur palpo. Cara niki. Niki mudra. Niki disebut Cin mudra. Kalau mangku balik tangan mangku pas meditasi cara niki, maka disebut jnana mudra. Kemudian mangku ucapkan swastiastu ring semeton nika. Kan? Anjali mudra. Nika mudra yang belum kita pakai. Masih banyak ada yang lainnya. Makanya mangku nanti seringlah latihan nika. Sampun tergantung kok galah titiang kalau untuk nika kita punya nika Gede Kutat niki mangku yang sudah bisa, Bu Prof sareng mangku niki manfaatkan niki loh. Nika Mangku Gun juga sudah bisa. Mangku Gun narik niki ku. Niki tempat pun wénten tumbas ngeraga. Tapi wastan. Ampun nika kénten niki da. Napi malih direkam di mangkin niki. Ampun nika ngidang muruk-muruk muruk dan calon sulinggih niki. Nanti yang jelas jangan dipraktekkan dulu. Jadi nika hanya untuk belajar. Yang ngantep ampun niki 12 niki. Ikanang wang durung adiksa ayu wehana nginelaraken sodasa mudra kapudrawa denira Sang Hyang Asta Dewata. Nika koné sastra. Ini latihan dan Belajar lah dong. Sing ada boleh nak belajar. Niki napi belajar mangku niki koné. Ora belajar. Ya apa-apa belajar silakan. Ya. Nah, nika mumpung menyinggung. Terus terkait terus tidak terkait gede ini catur dasi. Catur dasi. Ikang Kresna Paksa kan kénten ada anu nyalanang déwasa lamun suba purwani, purwanining tilem utawi purwanining purnama dan nanging padéwasan napi yang menjadi alasan kénten ampura niki ring lapangan. Iya. Kadang kénten sampun bosan nak muluk gitu kénten sing ampura nunas pencerahan. Niki nanti setelah difotokopi, mangku punya, tiang sudah garis bawahi yang memuat tentang, nah nanti rahmatan tiang sudah garis bawahi di bagian niki, di Aji Swamandalanya. Jadi mangku punya kekuatan. Kenapa sih kalau Prawani nika tan dados disebutkan dalam lontar Aji Swamandala? Bacakan dah niki. Nggih. Kemudian di lontar Aji Swamandala nika juga disebutkan tan dados ngaben rikala tungleh dan paniron. Pernah mangku dengar? Yén mangku ngaben rikala tungleh dan paniron niki sadwara kalebok Sang Hyang Atma ring Yama Diloka. Kawah Yama Diloka, termasuk yang madué karya dan yang angentas. Nika dosanya. Nggih. Jadi pada saat tungleh dan paniron di sadwaranya. Élingan nggih. Napi pikiran mangku tentang niki? Sira bisa menjawab niki hebat. Di terus. Oh, malih tiwas kan wénten acara kénten. Nggih. Mangkin ampun istirahat. Yang mangku pikirkan, dia mengatakan niki bénjang mangku akan baca nika di lontar nika. Titiang kasih mangku lontar nika karena mudah dipahami. Banyak yang sulit dipahami. Nanti tiang tunjukkan lontar lain yang sulit dipahami. Ini. Begitu mangku baca nanti, rikala tungleh kelawan paniron tan dados adiwa-diwa, tan dados ngangkit mayat untuk diabenkan. Maka sang roh akan kalebok ring kawah Yama Diloka, termasuk sang madué karya dan sang angentas. Né mangentas niki adalah sulinggih yang memberikan pengentas nika. Niki sadwara. Di saat sadwara tungleh dan paniron, apa triwaranya? Coba mangku cari. Terus ini kita pasti tahu. Tapi mangku saat tungleh, saat paniron pasti pasah. Pasti pasah. Nggih. Ampun ten uning niki. Jadi tunglih suud nika aryang urukum panira, pasah beteng kajeng. Buin ba pasah. Tunglih niki pasti pasah kok. Maka panira niki pasti pasah. Yén sampai mangku ngaben di saat tunglih, berarti pasah mangku ngaben. Makanya ngaben dadak nika kelideng, satu pasah, dua prawani, akhir mending bukan. Nggih. Pasah ten dadi karena madaging tunglih dan panira. Sehingga tunglih panira sing masih dadi untuk ngaben nika. Nggih. Nah, jadi kawariga menyinggung gedé bisa milah-milah dan itu bang panjang gitu. Tapi paling tidak dia terkait. Jadi segehan niki adalah caru yang paling terkecil yang kita lakukan pada saat rainan jagat, terutama pada memuncaknya kekuatan buta kala, yaitu Kajeng Kliwon kelawaning Tilem. Nggih, mangkin sampun berubah tiap hari masegah. Yén memang tulus, tulusan. Bila perlu, milah-milah ben masegah. Padahal jelas nika kan, satu, yén raga masegah di merajan, siki natah merajan, kemudian natah rumah, di lebuh siki, sang buta bucari, sang kala bucari, sang durga bucari. Buta bucari, kekuatan yang merusak. Kala bucari, waktu yang merugikan. Durga bucari, sumber-sumber kerusakan. Nika, élingan, sumber-sumber kerusakan datang dari luar, makanya di lebuh. Yén got tempek, yéh ngandeng, legu liu. Nah, niki sumber-sumber masalah. Mangda mangku uning ten berhenti pada tataran masegah, maka perhatikan juga ampun merusak lingkungan, maka ekosistem niki akan, contoh titiang mangkin lipi matiang terus bikul ngeliunan, bikul ngerusuk, masalah. Nggih, nika manut. Nika ilmiahnya, nggih. Kemudian sebelum niki, sebelum segehan, wénten yang menyebut banten saiban. Niki sampun paling tiap hari kita melakukan, kuda mabanten saiban, istri-istri terutama niki. Kalau mabanten saiban nika, wénten, tapi kita mempersembahkan sesuatu karena berkah, berkah dari beliau yang berupa makanan. Makanan niki untuk menghidupkan panca maha buta. Nah, mangku ngwacén, tapi wastan nika, pembentuk tubuh niki dari makanan wénten anamaya kosa, panca maya kosa, nah, wacén nika. Anamaya kosa nikilah niki. Nggih, jadi stula sarira niki. Wénten pranamaya kosa, wénten manamaya kosa, wénten jnanamaya kosa, yang terakhir wénten anandamaya kosa. Niki lapisan tubuh mangku. Anamaya kosa niki stula sarira, makanan niki sebagai pembentuk dari badan kasar niki. Badan kasar terdiri dari pertiwi, apah, teja, bayu, akasa. Nah, niki disebut buana alit badan niki. Buana alit sama dengan buana agung alam niki. Makanya, begitu kita mendapat anugerah makanan untuk pembentuk badan niki buana alit, maka persembahkan juga kepada niki Panca Maha Buta sané wénten ring Buana Agung, pertiwi dinataha mangku mabanten saiban. Di natar pekarangan, di natar merajan, di lebuh silahkan. Dinatah kan siki sampun cukup. Karena mangku yén merasa mangku asané kurang, natar merajan siki, di lebuh siki dinatah. Apah ring tongos toya, ya dumun nak wénten di jeding. Mangkin ring kilometer 4. ring sumur. Jeg konyang pamasiah nika mabanten. Tapi pada intinya mangku tahu apa di air. Kemudian teja, api. Kompor. Oh, di kompor kan. Di kompor, di api. Kemudian bayu, beras. Karena pembentuk bayu nika adalah beras. Akasa. Nah, niki karena raga di dapur melakukan nika ring Betara Brahma ring pelangkiran pinaka Sang Hyang Utasana. Sebenarnya lima niki sampun cukup. Lima manten mangku mabanten saya, dasarnya adalah niki. Dengan beranugerah beliau niki membentuk niki badan kasar di Buana Alit, persembahkan juga kepada Buana Agung niki. Kalau mangku berpikir tentang himsa karma, nanti siap wau di taler, silakan segah, tapi banten saiban di taler Madé Siki. Yén merasa mangku nyapat tuni mati, semut liu disapat. Yén konyang né mangku disong-song baé. Jadi, ya. Akhirnya mangku tinggal menghitung kudung banten saiban ada. Ada istilah nika, banten saiban, maksud banten jot. Banten jot, kan? Ngejot. Ngejot. Nggih, nggih. Jot nika, yén saiban niki mangkin. Ya, niki, yén ngejot nika silakan. Nah, ngejot nika. Mangku mau ngejot ring suang-suang palinggih kuat sing mangku kan. Padahal pun di natar merajan, kemudian bin ke suang-suang palinggih. Né paling anu kan di dhuwur palinggih, di cangkem palinggih. Kan betul kan sing anu kan? Oke. Ya, yén mangkin ampun di natar, ampura ya. Mungkin maksudnya sapuniki ya. Kalau di natar niki, wénten gumatat gumitit semut niki wau ngrereh ke natar. Yén bawa wareg ya, sing berbeda. Yén langsung ke palinggih di dhuwur semut meneh, Pak. Nyak di kamar mangku saiban pasti semut ke kamar. Nah, logikanya cara nika. Oke. Nah, banten saiban segahan, kemudian niki wénten caru. Nah, niki mangkin wau mangku wénten. Nanti detailnya pertemuan berikutnya, mungkin untuk caru kita mungkin akan lama membahasnya. Daweg niki Kak Gus Anur di Mahagotra sampun titiang bahas mengenai caru, cuman poin-poinnya. Nanti di sini kita bahas detailnya. Mangkin titiang uningang poinnya dulu. Caru yang mangku ketahui wénten caru napi mangku? Eka sata. Caru eka sata nika biasanya memakai siap grunggun atau bisa siap putih, siap biing, siap ireng, dan lain sebagainya. Contohnya siap putih siungan juga wénten. Nah, pertanyaannya, nika yang paling sering adalah caru grunggun bisa sebagai nimpalin caru siap lima. Bisa berdiri sendiri. Begitu dia berdiri sendiri, maka dia biasanya sebagai caru pengruak, ngruak karang. Kalau dia sebagai eka sata nika, sebagai siap lima, maka tetandingannya soroh kutus siap grunggun nika. Oke. Kalau dia berdiri sendiri, nika mangku paham, tetandingannya soroh 33. Kenapa 33? Uriping buana niki 33. Dewa yang pada awalnya, dan yang sebutkan tadi nika juga 33 di dalam Weda. Éling niki mangku nggih, 12 Rudra, 11 Aditya. Kemudian satu kalau di Weda, dia menyebutnya Aswini dan Kumara, berarti dua. Kemudian delapannya Wayu. Tapi begitu dia ring Upanisad, dia menjadi Prajapati dan Indra. Jadi riki digantikan Aswini dan Kumara dengan nika. Kemudian terus berkembang niki menjadi ribuan dewa. Ribuan tapi jutaan, jutaan saat itu. Kemudian di Bali terus berkembang Betara Dewa kita yang mencipta, ampura bukan kita yang menciptakan. Mangkin setiap Tumpek Landep, maka berkembanglah yang baru. Betara Suzuki, Betara Toyota, Betara nika. Nika terus akan berkembang. Ampura nika ampun catet. Seken bénjang wénten Betara Suzuki. Jadi terus akan berkembang. Jadi ista dewata nika nggih. Nah, kalau dia eka sata siap prunggun yang perlu mangku ketahui, maka nama butanya kalau nimpalin siap lima niki, nama butanya adalah tiga sakti. Siap putih nama butanya Jangitan. Siap biik Langkir. Putih siungan Lembu Kania. Ireng Taruna. Taruna. Berunggun tiga sakti. Iki harus hafal, oke? Jangan sampai tan hafal iki. Yang sampai tan hafal, pada jebos tok-tok sirah. Harus hafal iki, niki harus tuh, jangan sampai tan. Pancawara juga yang kal nimpal nika harus hafal. Kemudian begitu dia berdiri sendiri, tetandingan soroh tiga-tiga, maka siap prunggun nika, kalau sebagai pengruak, maka butanya adalah buta, karena mereka di tetandingan tumpeng wénten putih, wénten lima, barak, wénten sia, dan seterusnya. Aku kari ini. Tan. Bali, Jawa Bali. Jawa Bali. Buta Raja Rama. Raja Rama. Buta, tapi balik ke Danawa. Danawa. Buta Banaspati. Banaspati. Jawa Bali. Buta Jawa Bali. Buta salah rupa. Pah, mangga. Nah, inilah lima nama butanya. Jadi, Buta Raja Rama, Buta Danawa, Buta, bukan Buta Banaspati. Banaspati ya. Buta Danawa, Buta Buta Jawa Bali yang utara, Buta salah rupa di tengah. Ada lupa tiga ya. Buta Danawa, Buta. Boleh jebos ingat tidak? Benar apa tidak niki Buta Banaspati? Begitu dia berdiri sendiri, mangku mengganti butanya niki. Begitu dia niki sebagai ngruak. Begitu dia menjadi caru pemukak lawang, maka butanya adalah Buta Sirén. Buta Mandi Raksa. Buta Bambang Kuping. Niki yang penting bagi mangku. Buta niki buta. Niki kalau dia ngruak lawang. Yén mangku bénjang macaru prunggun ngruak lawang niki pun sebut. Om indah kita Sang Buta Sirén, Sang Buta Mandi Raksa, Sang Buta Bambang Kuping. Lanjutkan manusanta, silakan. Kalau mangku kénten niki. Nanti kalau dia sebagai caru panglambuk, mangku wénten ngayab niki. Rikala nak napi wastan memeras nika. Yén meras, wénten pun ngarap ngayab caru panglambuk. Sang Buta Wigraha, Sang Buta Rangga Raci, Sang Buta Pisaca gitu. Benar tuh? Bang Sirén, Rangga Raci. Yang niki benar. Niki tidak Banaspati. Benar ya? Banaspati ya. Oke, Raja Rama, Danawa, Banaspati, Jawa Bali, salah rupa. Oke, benar berarti. Karena kapah mangku nika nika. Jadi sulinggih nika kan kapah ngayab niki. Liunné gedé-gedé kan gitu. Sarene gedé sama. Sesayut dan sesari. Sesari. Sesari sedikitnya 100.000. Nah, niki yang mangku perlu ketahui, nggih. Di dalam caru, kalau dia sebagai caru nika wénten kekalih, wénten sebagai pembersihan, disebut samhara, wénten sebagai titi mamah, disebut tirobhava. Tirobhava dan samhara. Kalau dia sebagai samhara, maka madaging sanggah cucuk. Kira-kira niki madaging ten sanggah cucuk? Menurut Mangku. Ngruak. Nggih, karena kita pembersihan. Niki juga madaging. Nggih. Tirobhava nika biasanya untuk titi mamah ngelinggihang Déwa Pitara, biasanya siap putih nika tan ampun madaging nika. Nedunang Ida Betara ri kala odalan, kala khusus titi mamah, dipindah macaru sampun. Kemudian mangkin odalan, nika tan madaging sanggah cucuk karena dia sebagai tirobhava. Begitu tirobhava, maka kekuatan buta yang kita perlukan. Begitu dia samhara, maka nyomia dari buta gucari menjadi buta hita. Nunas panugrahan rika ring Ibu Pertiwi, manifestasinya Sang Hyang Sri Basundari. Mangku ngayab sanggah cucuk nika, nika ulang mangku. Sang Hyang Sri Basundari, beliaulah yang mampu merubah kekuatan dari buta gucari menjadi buta hita. Iki Sang Hyang Sri Basundari ring sanggah cucuk nika ayab pertama. Nunas panugrahan nika. Wus nika wau ngayab carunya. Wus ngayab carunya, wau ngundur buta, kemudian lukat. Dan setelah nika, ayab biasanya pasti wénten ayaban caru. Ada yang terkecil biasanya pengabdian. Tapi pengabdian biasanya nggih. Nah, pras pengabdian dapetan gitu. Tumpek Lima di sana. Oke, kalau nika setelah menjadi kita robah menjadi buta hita, berikan nika. Kalau buta gucari, berikan carunya. Terus Nggih, ampura, wau tiang pireng, fungsi caru wénten kalih. Wénten ané waca titiang dumun nikang wénten tiga. Wau caru fungsinya sebagai titi mamah, pun kénten pembersihan ya. Kocap ya, titi mamah sareng lantaran gitu. Punapi nggih? Lantaran. Nggih, lantaran. Artinya kadi karpet gitu. Titi mamah nika jembatan gitu. Nggih. Sebenarnya nika sama fungsinya, Mas. Nggih. Jadi yang dikatakan karpet nika, lantaran nika adalah titi mamah. Pinaka pijakan Ida Betara. Pijakan pralingga Ida Betara. Bukan Ida Betara. Nggih. Nika disebutkan cara karpet memang posisi napi wastan gunanya seperti nika, sebagai titi mamah, sebagai pijakan, wénten kasa nggih, nah, untuk nekep nika karena malih jebos jagi pacang, napi ke yang bahasa kéné keinjak lah kénten. Nika dia sama titi mamah dengan lantaran nika. Yang mangku perlu ketahui adalah madaging sanggah cucuk atau tan madaging sanggah cucuk. Bin mani penten sapuniki karena tiang nanu énten pertanyaan nika. Ida, dados ngodalan tan madaging sanggah cucuk caruna niki, tan salah niki, Ida. Di suatu tempat énten. Jadi sesetan hampir ten cingak titiang. Karena saya, kalau dia hanya sebagai tirobhava, maka sampun nika malih. Begitu ngaran buta, kemudian masih niki menang nika. Nanti setelah dipakai, silakan. Saking ngari tirta caru ring sanggah cucuk nika, ngarianin nika. Kalau boten wénten sanggah cucuk, kan tidak ada. Sané wénten nika. Kalau wénten, ten perlu ten nika. Hanya mangku nunas panugrahan nanten. Ring. Intinya mangku harus uning niki ulang mangku. Pertiwi sawa lah ya, ulang manah ring Sang Hyang Sri Basundari gitu. Tapi intinya tirobhava niki tan perlu raga nyomia buta. Samhara niki harus nyomia buta. Nika hal yang paling sering kita ketemu. Terus, mangku. wénten wau kalih. Tirobhawa nika kan pada saat nglinggihin sareng utawi. Iya. Nah, rikala upakara pas hari H, nika wénten malih caru, caru napi nika? Kalau biasanya mungkin odalan gedé nika kan wénten odalan alit, odalan nadi, odalan malih siki nika tapi odalan nadi paling gedé, tengah nika odalan jelih, odalan alit. Kalau odalan nadi nika, napi malih kalau makarya nika pasti macaru pembersihannya sampun sebelumnya. Maka di puncaknya nika titi mamah manten sampun dan madaging nika. Tapi yang paling sering nika setiap 6 bulan cepok macaru nika sebenarnya pembersihan yang sekaligus akan dipakai titi mamah malih jebos gitu. Niki berarti kalau pembersihan somia pun malih jebos nika kalanggeng titi mamah. Apakah benar? Pada intinya mangku uning bahwa titi mamah nika niki, samhara nika niki, gitu. Di lapangan nika yang paling sering, coba lu dulu di belakang, pasti gitu. Odalan mangkin titiang macaru, caru napi niki titi mamah, bis pembersihan sekaligus titi mamah. Berarti kan harus nyomia dumun niki kan. Malih jebos nika masih angel panjakan. Tapi di mindset kita, kita tahu, oh, niki gunanya niki. Tapi di lapangan bisa kan seperti nika. Contohnya yang mau konsepan-sepanan niki. Ayam caru ampura karena ageng kan niki. Tan ngidang detail cara nika. Bisa blang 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 cepok nika ambil konyang nika pun. Yang sampai nyeji cara niki. 5 jam harus buat caru gedé nika. Tapi malih madaging melaspas nika kan. Bisa di atas 3 jam sampai 5 jam. Bisa nih ngelah gaé. Kalau jangan muput pernah di kalau aja gitu. Nika di lapangan cara nika begitu gedé karya niki kita ambillah cara nika. Dan kita sebutkan semua nika, kemudian ubiantu cepok niki sampai ke layar. Oh, midah tegitu sang buta jangitan, sang buta langkir, sang buta lembu kanya, sang buta taruna, sang buta tiga sakti. Manusatua ngaturaken caru putih pingging sami niki. Enak tu kita pada mukti sari wong buktian cepok niki. Dan pada saat niki buktian tu, niki buktian tu. Jauh, jauh lebih cepat untuk nika. Tidak bisa detail sekali kalau nu cenik ukuran mangku pasti ngidang cara nika. Karena kita masih ampura mangda kita paham, oh niki ayam malu, artinya niki, wes nika niki ayam, oh artinya niki, niki ayam, oh artinya niki gitu. Nika di dalam yadnya niki di pengilihan nika juga kita belajar. Yang paling terpenting, eling niki. Kalau ada pertanyaan, mangku bisa menjelaskan gaé muda niki, nak kemudian, tapi artinya, nika yang terpenting. Serem ben mangku ngilihan, mangku tidak bisa menjelaskan, agak kurang nika. Tidak ada salah benar, ampura titiang dalam arti benar sekali harus kéné. Yang penting kita bisa menjelaskan sesuai dengan logika. Karena agama nika dasarnya sastra, dresta, alih siki, wiwéka. Jadi sastra baca, sastra wacén, sastra nika. Kemudian dresta, sesuaikan kéngkén kebiasaan rika. Kemudian wiwéka, bertentangan sastra. Ba, iki pun manggil. Apa sebaiknya kén luwungnya niki. Makanya lontar niki ngorang niki benah, lontarnya ngorang niki benah, maka wiwéka mangkin terakhir nika. Nika, makanya tidak bisa kebenaran yang mutlak harus cara niki tan ngidang. Yang penting mangku ngidang nyatuan bahwa cara niki, cara niki. Nah, nika wénten caru eka sata. Kemudian di atas eka sata wénten panca sata. Di dalam niki wénten manca rupa. Caru manca rupa niki adalah siap brumbun yang warnanya lima nika. Jadi caru néné sikiné niki, niki disebut dengan panca rupa. Eka satanya niki. Ya, mangku nggih. Begitu dia menjadi lima, dia manca rupa. Berarti mangku uning siap prumunné wénten riki, éka sata. Begitu dia berdiri sendiri, dia menjadi mancarupa, mancarupa. Kemudian di atas niki wau wénten mancawarna. Mancasata. Pancasata. Nah, pancasata nika niki siap lima. Punikané wau nika. Kemudian di atas nika ini sebenarnya harus besar. Nah, aku akan baca beberapa literatur nika ada beda. Niki utara. Niki ireng. Niki purwa, niki putih. Nanti pertemuan berikutnya kéngkén ngruak karang, punapi ngruak lawang dan seterusnya nika yang akan kita bahas. Makin globalnya. Pancasata nika terdiri dari siap putih, niki ring purwa, biing, putih siungan, ireng, dan brumbun. Kemudian di atas pancasata wénten pancasana. Mangku gambar sekali niki dumun. Niki jenian. Niki purwa. Bahasa Indonesiané jenian nika tenggara nggih. Ring tenggara nika wénten, setelah niki bukan pancasana dumun nggih, pancamustika. Niki siap lima, begitu tekep ben bébék belang kalung di tengah. Brumbun tetandingané soroh yang riki delapan. Maka yang niki penekep nika pasti dikali 11. Delapan, delapan. Nah, niki disebut caru pancamustika. Siap lima metekep bébék belang kalung menjadi pancamustika. Niki pun sering pisan. Kemudian di atasnya nika pancasana. Ring tenggara, ring jenian, nika bébék bulu sikep. Ring neriti, ampun salah nulis mangku karena niki kita menghadap mrika sa. Ring neriti niki asu bang bungkem. Niki disebut caru pancasana. Cingak mangku istri. Cingak, nggih. Nggih. Oh, nanti kan bisa lihat YouTube, nggih, penjelasan nanti, nggih. Nah, berarti tugas nak éngkén ngaé di YouTube ya, nak. Nggih. Soalnya ada menang niki sulit untuk kita ingatin. Jadi pancamustika ditambah asu bang bungkem dan bébék bulu sikep, dia menjadi pancasana. Biasanya niki biasa nak ngersi gana di natahnya niki apa? Oh, tam lagi di arsannya, widi arsan tu. Tan, tan, tan. Niki kosong. Karena begitu ngersi gana, ring ersania nika resi gananya di merajan. Kemudian riki kalau di Denpasar, ring Penugun Karangnya wénten caru ireng. Maka widiknya niki diwakili di merajan dengan resi gana. Niki siap ireng ring Penugun Karang. Ada yang memakai siap ijo di Penugun Karang, durusan. Jadi di merajan kalau ngersi gana nika wénten malih siap lima ditambah dengan resi gana matangkep bébék belang kalung. Ada yang memakai siap berumbur matangkep bébék belang kalung, ada resi gana, resi gana alit, resi gana agung memakai panca mustika sebagai alasnya. Élingan resi gana nika nénten caru. Nggih. Resi gana nika adalah yang cara kita tebasan resi gana, dia butuh caru sebagai alasnya. Maka orang menyebutnya caru resi gana. Ampun, ampun. Nggih. Yén punika Kediri désa sering manggén bébék putih jambul, resi gana bébék. Resi gana. Nggih. Bahan utama resi gana adalah bébék putih jambul. Bébék, napi simbol? Napi bébék? Bébék simbol napi? Kebijaksanaan. Putih, sucian. Jambul, utama atau pengetahuan. Jadi bébék putih jambul, kalau pekarangan nika, napi bahasa nika, nyakitin, pekarangan tenget dan lain sebagainya, salah satu penyelesaiannya adalah resi gana. Jadi bahan utamanya adalah bébék putih jambul. Jadi masalah sané wénten nika bisa diselesaikan dengan kebijaksanaan, kesucian, serta pengetahuan. Nggih, makanya sulinggih nika majambul simbol dari pengetahuan. Ya, makanya yén sing ada pengetahuan dan ada majambul gitu. Ampura nika bahasa topéng, nika bahasa topéng. Sebenarnya simbol lingga. Nggih. Ampura. Nika sering yéning ring Karang Suci utawi di Merajan, Merajan nika sering anggéna resi gana bébék putih jambul sapunika. Nggih. Nah, iya, iya. Ya, resi gana nika ring Merajan, ten ring natah. Ring nika manggén putih jambul, kénten. Nika biasanya di natah ten manggén anu, nggih, putih jambul, kénten. Sekadi wau nika resi gana nika wénten barang resi gana nika niki. Bahan utamanya B-nya nika pasti uling bébék putih jambul. Kemudian wénten pun banten-bantennya nika. Dia membutuhkan caru sebagai alasnya. Makanya resi gana nika bukan sebenarnya caru, tapi dia butuh caru sebagai pelengkapnya. Nah, niki pancasana biasanya niki dilakukan ring pekarangan, ring natah pekarangan. Kemudian asubang buka niki, kalau ring merajan tidak boleh memakai niki, maka diganti dengan bébék camani. Bébék camani ini kan bébék yang mulutnya kuning, kuning, kakinya juga kuning. Oke, nika bébék camani. Kalau caru niki dibawa ke merajan, ke jeroan, maka asubang bungkem niki akan diganti dengan bébék camani. Maka tebasan Siamani Loka gitu, nggih. Tebasan Durga Dewi. Durga Dewi sebagai pengganti bebangkit Siamani Loka sebagai Taman Bulu Gembal. Ah, Bulu Gembalnya. Maka untuk wewalung niki sampun sampai pancasananya. Karena mangku akan baca di lontar-lontar nika, ada bedanya mangku. Pancasana akan seperti niki, betul. Tapi di lapangan sampun dipakai niki lah paling sering. Jadi yang menyarankan mangku niki agar pedoman, bukan tidak boleh yang lainnya. Kemudian naik dari pancasana menjadi pancakelut atau pancarupa. Kalau panca kelut, panca rupa, maka ring ersanya nika wénten angsa. Kemudian ring wayabya nika wénten kambing. Kambing berarti kambing selem sawang kuning. Niki angsa. Maka niki disebut panca kelut atau panca rupa. Yén mangku ngenteg linggih dasarnya caru niki, maka pangenteg linggih mangku disebut dengan Wrespati Kalpa. Éling, Wrespati Kalpa nika nénten ja caru. Wrespati Kalpa nika bukan caru. Niki adalah panca kelut atau panca rupa sebagai dasar pangenteg linggih, maka pangenteg linggih disebut dengan ngenteg linggih Wrespati Kalpa. Nika, aduh, gede, aduh. Nika kan ring Penggara nika napi ya? Niki tetep. Tetep nggih. Nggih. Penggara niki tetep bébék bulu sikep. Tinggal nambah kambing sama Asunya mrika. Karena dia di jeroan, maka asunya diganti dengan bébék samani. Biasanya niki kalau di pangenteg linggih dia pasti di jaba, maka memakai niki. Kalau tawur seumpamanya niki di jeroan, maka niki mengganti asu bungkamnya menjadi bébék samani. Nah, kalau pangenteg linggih mana